muss awer nach e puer Wierder iwwer eis gréng Kollege verléieren, well se elo kuerz virum Kollaps stinn. Dat solle se net perséinlech gesinn, si hunn d'Land domadde gemengt. Mee da hu mir da schonn eng Kéier eng Legislaturperiod gehat, wou mer méi Wuesstum hate wéi an dëser Legislaturperiod. wou mer méi Aarbechtsplaze geschaaft hu wéi an dëser Legislaturperiod, wou mer méi Awunner bäikritt hu wéi an dëser Legislaturperiod, wou d'Staue méi grouss si gi wéi an dëser Legislaturperiod, wou méi zoubetonéiert ginn ass wéi an dëser Legislaturperiod. An hu mer déi Gréng héieren? Hu mer déi Gréng héieren? Google kritt 30 Hektar. Gréngfläch, dat ass esou grouss wéi eng Schmelz am Süden, wéi d'Schëfflenger Schmelz, wéi d'Schëfflenger Schmelz ass dat. An déi ginn an enger Kéier total zoubetonéiert, total an der grénger Wiss zoubetonéiert. Hu mir bis haut ee Gréngen héieren, deen dogéint eppes gesot huet? Ne. Kënnt Dir Iech erënneren, d'Autobunnen? D'nächst Woch stëmme mer, nee, moar stëmme mer nach e Projet, wou mer eng Autobunn bauen, vun engem grénge Minister, eng gréng Rapportrice, dës Kéier ass et d'Madame Lorsché. Här President, hu mir schonn eppes héiere vun deenen? Kënnt Dir Iech erënneren, wéi mer op der Saarautobunn gesot hunn, do muss eng Tankstell hikommen? Wat fir en Opstand! Déi Gréng sutzen zu Rëmerschen an der Wiss. Eng Pressekonferenz ze maachen. Da fuert elo mol op Esch an da kuckt der do tëschent Leideleng a Féiz, wat do e gewaltegt Lach an d'Natur gemeet ginn ass, fir eng Tankstell ze bauen. Fréier waren se géint d'Autobunn, haut seet de Minister Bausch mol net méi, Mir bauen eng Autobunn oder de Staat baut eng Autobunn. Nee, ech bauen eng Autobunn, seet en. Dat ass eng formidabel Entwécklung. A wa Beem musse ewech ginn, ma da gi se ëmgeluet. A wann e Bësch muss geréckelt, ma da gëtt en ëmgeluet. A wann eng Wiss muss zoubetonéiert ginn, ma da gëtt se zoubetonéiert. An de Witz ass, dee Ministère heescht Nohaltegkeetsministère. Doriwwer kann een nëmme laachen. Et sief, dat eenzegt Nohaltegt, wat un deem Ministère ass, et ass nach ni esou vill nohaltig gréng Wiss mat Bëtong zoubetonéiert ginn. Dat ass dat eenzegt, wat nohaltig an dëser Regierung ass. An duerfir sinn ech, Här President, dat ass eng meng éierlech Meenung awer elo, der Iwwerzeegung, datt egal wéi déi nächst Regierung ausgesäit an egal ween dran ass, Ob dat csv mat de Sozialisten, mat der DP, mat deene Gréngen oder mir mat der csv sinn, egal ween, et muss e gréngen Nohaltegkeetsminister an déi Regierung kommen, well soss geet dee ganze Kaméidi rëm lass. Mir hunn et jo gesinn, se waren am Stater Gemengerot nach net een Dag an der Oppositioun, du hunn se eng Pressekonferenz gemeet an iwwer wat hu se sech opgereegt? Ma iwwert de Wuesstum an der Stad Lëtzebuerg, iwwert de Wuesstum an der Stad Lëtzebuerg, deen net genuch berücksichtegt wier ginn an der ganzer Diskussioun iwwert am Schäfferot. An dobäi, mengen ech, waren awer och déi Gring lo 12 Joer am Stater Schäfferot, de Ban de Gaasperech, wee soll deen decidéiert hunn hei an der Stad Lëtzebuerg, wat eng eenzeg Katastroph gëtt, waren do déi Gring net derbäi? Een Dag an der Oppositioun, patsch, 180 Grad, elo gëtt erëm Pressekonferenze gemeet an elo gëtt erëm an all Quartier an der Stad manifestéiert. Duerfir komm mer kucken, datt mer zumindest ee Gringen als Nohaltegkeetsminister och an der Zukunft an der Regierung hat. Wat war dat da sou roueg an sou flott elo déi 4 Joer? Konnt gebaut gi wou mer wollten, et war keng Diskussioun an och de Mouvement écologique huet sech anscheinend opgeléist, well vun deem héiert een näischt méi. Also. Et ass dach eng Situatioun, wéi mer se eis ni konnten erdreemen. Komm, mer kucken, datt mer dat onbedéngt bäibehalen. Här President, Dir Dammen an Dir Hären, ech muss zum Schluss kommen. Et ass schued, et ass schued, mee och ech muss mech un d'Reglement halen. Och ech muss mech un, ech, ech, och ech muss mech un d'Reg-, Meng Kolleegen hu gesot, ech kéint schwätzen. Ech kéint schwätzen, soulaang wéi mer Zäit hätten. A maacht Dir Iech net ze vill Gedanken ëm meng Kollegen, mir ginn eis gutt eens. D'Rapportrice, de Finanzminister an och d'Deputéierte vun de Majoritéitsparteien, déi haut schonn hei defiléiert hunn, hunn alleguer wollte wierklech ënnersträichen, datt dat heite kee Wahlbudget wier. Si hunn, et ass kee Wahlbudget hei. An dräivéierels vun der Zäit, déi se hei geschwat hunn, hu se soss näischt méi. Mir hunn dët gemeet, mir hunn deem heiten dat ginn, deen doten huet dat kritt, an deen heite kritt dat, an deen dote kritt dat, an d'nächst Joer kritt nach deen doten dat. Mee et ass kee Wahlbudget. Datt elo zoufällig der Hand u Wahle komm, duerfir kënnen si jo net. Dat ass viru 5 Joer nu mol eben eng Ausgangspositioun gewiescht. Mee et huet absolut, ass dat heite kee Wahlbudget. Et ass e Budget fir d'Zukunft. Mee ass et e Budget fir d'Zukunft? Jo, et ass e Budget fir d'Zukunft, an zwar een, deen déi zukünftig Generatiounen hypothekéieren. Et ass e Budget, dee weider op stramme Wuesstum setzt, deen d'Problemer ëmmer méi grouss mécht, deen zukünfteg Generatioune weider wäert hypothekéieren. An ech sinn iwwerzeegt, an dat hunn ech virdrun jo schonn hei gesot, wann ee mat de Leit am Land schwätzt, D'Leit sinn hei an Lëtzebuerg keng Egoisten. Wann ee mat de Leit schwätzt an et mengt een, et kinnt ee mat Wahlkaddoen Mais hei fänken, Leit fänken, Stëmme fänken, Wahlkaddoen, déi mer iwwer Emprunte musse finanzéieren, an datt déi Leit, déi déi Kaddoe kréien, deenen hir Kanner an Enkelkanner, déi mussen déi zréckbezuelen. Ech sinn iwwerzeegt, datt d'Lëtzebuerger verstänneg genuch sinn an net esou egoistesch sinn an soen, ech hätt nach gären weider an meng Kanner mussen dat dann eben zréckbezuelen. Wenn, wenn een de Leit d'Wourecht seet, d'Leit sinn och bereet en anere Wee mat ze goen an dëse Budget geet doudsécher an déi falsch Richtung an duerfir fënnt en eis Zoustëmmung mat honnertprozentiger Iwwerzeegung net.